May-ada na kita 13 minutos sa naglabay han alas 5, ngan may-ada kita mga pipira nga mga oras istoryahon yana nga kakurapon, maupay kulop-ay anay. Antes kita magpadayon han aton taramdan pang-ensayo program. Good afternoon, Kadyar. Yes, oo. Partner, good afternoon ha imo. Malipayon nga kakurapon hiton bug-os nga Sinirangan Visayas, kumusta kita, mga kag-anak, mga kasangkayan? And we just hope and pray nga ada kita hiton maupay nga kahimtang, ano? So far, iton panahon yana, baga nagkamay-ada hiton time out, partner. Yes, sir. Ay, han naglabay gud man niya mga duha o tutulo ka adlaw, masyado hin ka masalimuot iton panahon, no? Daw haros diri makibagay ha mga katawhan, no? Labis pa kay hiton naglabay nga duha nga bagyo, may mga nabiktima hiton mudslide, landslide, may-ada naman nagkatatabunan. Ngan labot pa hini, han luyo nga uuran, partner. Ma-imagine mo ba nga magkakamay-ada hiton dako nga sunog ha Metro Manila, dinhi ha Quezon City? Oh, yes, oo. Baga medyo nakakuha kita hin impormasyon, pinaagi ha imo mismo nag-start, no? Ngan hito gihap nga mga kapaso, waray gud man la palupig iton Sangguniang Panglungsod nga magbaga gihapon iton ira plenary. Waray kasunog ha, sumba ko la. Pero iton kapaso, mga kag-anak, baga-baga iton summer. Ini iton naglabay nga Miyerkules kay igintratar nira iton mga valid issue nga diin kinahanglan tapuson, kinahanglan tuhayon kay siring pa ngani nimo, partner, may mga huruhimangraon pa dida sa sakob hiton sanggunian nga diri pa tapos. Ha luyo nga nag-start na ini diton, I think, diton petsa 7 ba, no? Iton July. Oo. So, amo ito nira siya nga session. Then, kakulop, 21, mga kag-anak, formal na nga nagtapos iton pag-assign hiton mga kada komite. Yes. Di ba? Yeah, oo. Siring pa nga tanan na siguro in tagan na, no? In mga siring pa mga chairmanship, sugad man gihapon aton mga vice chairman, members, han ngatanan nga mga committee dinhi ha Sangguniang Panglungsod, dinhi ha aton syudad han Catbalogan. So, ipa-finalize na la kay paghihimuon pa ini nga pag-submit han ngatanan na nga mga okupado nga mga committees ngadto ha aton vice mayor, agod pa niya baga siring pa makita kon in kaso magkakaada hin mga siring pa mga ginhimangraw, kon ano nga proper nga committees adton sadang pagpasahan, ano. Amo gihapon it mga istorya naton. Ini pa-finalize pa ini, siring gihapon ni Sir Chick Ramos, ano, kay naaro kita hini nga mga aton mga ngaran, listahan aton mga committee chairmanship. Natuod la kita kay bisan ngani vice mayor, waray pa kopya. Sa invite naton ni Richard. Yes. And, of course, partner, siguro katapos ini or tungod nga final na iton ira pag-assign iton mga tagsa-tagsa nga committee, an sunod hini, nag-e-expect o ina-anticipate iton Catbaloganon nga trabaho na. Sugad iton siguro may kaladtanan iton tiarabot nga City Fiesta. Di ba? Matamak na kita iton bulan iton Agosto, mga kasangkay. Nagpapakita la ini nga may-ada na siguro kita mga aktibidades. Tinikangan hiton petsa 1, mga kasangkayan. Ano ba iton ini-expect? Ano ba iton inaasahan nga mga aktibidades nga dito para iton mga Catbaloganon yana nga petsa 1? Adi 22 na kita, partner, no? So, 8 days more to go, mga kag-anak. And then, kita unta kon ano iton mga idudumara nga aktibidades, pag-aghat nga dito mga Catbaloganon, in like manner, nga dito mga Samareños, o di nga dito mga bisita nga mapasagad dito naton lugar para pag-witness, pag-observe iton mga presentation nga igpapakita iton city government under the leadership of Mayor Teco Uy. Ba, magiging bongga ba, partner? Do you think? What do you think iton imo nakikita-kita na nga mga aktibidades nga posible makita naton dida City Plaza, partner? Siguro, it ngatanan naton nga mga nagpapamulat, ano, diri ini sugad it mga, kay actually, ka-GR, ano, dinhi ha aton dapit, before kita nagkakamay-ada fiesta celebration, dinhi ha aton syudad it Catbalogan, in nagkakamay-ada it Summer Day, ano, Summer Day celebration, nga kun diin in-continue na ini, ngada hit aton pagkapiesta. Pero I don't know, ha pagkayana, ano, dara kay medyo nakakagupok pa, saramok pa dida ha Sangguniang Panlalawigan, ambot kon may-ada gihapon sugad nga buruhaton nga Ini-invite kita it aton mga different municipalities, pagkamay-ada hin mga representative, ini nga Samar Day, ano, tinatawag naton. Pero as of today, in waray pa kita nababaroan, in ha side naman nga it aton provincial government. Pero in ha aton syudad hin Catbalogan, may-ada na ngani ginhimo nga motion o proposal, resolution nga kun diin in pagsasadhan dida it ngatanan naton nga siguro harani nga kalye dida it aton City Hall, para gihapon ini nga pangandaman, para gihapon it pagkamay-ada hin income an aton city government, pinaagi pagbutang dida hin mga, ano nila, mga tinatawag nira nga Kumbaga, bargain shop. Sugad hito, ano? Siguro, partner, kon makapasyar na kay na ito nga area nga tinutukoy nimo, kon diri ako nagsasabi iton Rizal Extension, no? An Rizal nga dalan, kumbaga, tikadto kani ha syudad hiton Tacloban. Oo. And then, makikita mo yana, may-ada na kun mga partner, no? May-ada na. Oo, may nanguha niton permit didi, nag-secure na iton. Kumbaga, an tawag kasi nila, partner, temporary permit. Temporary permit na. Kay actually, kay ito man na niya, August na. Oo, August. Siguro, August 31, bangin ini mag-evaporate na, partner. Speaking hito dida nga area ka, JR, it playground ba in sakop ba ini hit kanan city government nakakakuha hit kuan, income? Yes, partner. Kay ada gud man hiton local government, no? O, kon masunod kita hiton mga legalidad, no? Nasiring na hiton ira, hiton Catbalogan Revenue Code, no? Nga any business activity nga sakop hiton syudad hiton Catbalogan, no? Inin kinahanglan mag-secure hiton permit. Whether temporary or ini na nga mayor's permit. Di ba? So, karuyag sidngon, bisan pa ito, although iton may-ada direkta nga supervision ini, mga kasangkayan, iton provincial government. Speaking of permit, in halimbawa, diri ba ini an kaplitihan han bug-os nga entire area dida ha playground, dida ha aton Aha, kumbaga, maplite ka, di ba? Lessor. An imo lessor, iton provincial government. Pero kon makuha kang permit to operate, di ba? Adi ka mayor's permit ha city government ka, partner. Oo. So, para ba ito namimilitang ka? So, pag-lease hini adto ha provincial government, an dako nga kita, an part hito nga kabaraydan. Iton city government, waray labot dida, partner, iton plite. Aha. So, iton panahon na pag-intervene iton city government, ini nga permit to operate na. So, yun. Ganun ba? O, kaya, good luck, ha? We just hope nga iton aton provincial government, ini busisiong gihapon kay may-ada kita mga nakuha nga impormasyon nga naabot niyan in sugad hini nga mga okasyon, danay iton kabaraydan, diri na isakto. No? O, nagkakamay-ada iton problema. And siguro this time, and then kon may-ada man hiton mga previous nga years, no? Nagkamay-ada hiton inin vacuum, and we just hope this year, ma-okay na, no? Maging okay na. So, amo ini iton aton buot igpasabot, mga kasangkayan, kay adi gud man, no? Nagtitikang na iton pagdagsa iton mga negosyante. May-ada pa ini tikang ha Nueva Ecija, partner, tikang pa ini iton magkadulain nga mga lulugar. Napasikan nila aton para magnegosyo. Yan, labis na kay timely. Naabot na ngani iton bulan hiton Agosto, mga kasangkayan. Ada iton Summer Day, ada naman iton patron hiton Catbalogan. Partner, singit na iton public service. Kung may